bas totoku endesken geluhku, ku Tuhan si njayam kegeluhen, begiken min pingko-pingkongku, Tuhan, latih berat beban kegeluhenku. Ku bas tanNdu kuendesken geluhku. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, i ja pe kita ringan. Jumpa ka kita secara online i bas PJJ-nta minggu enda. Amin gia seh asa gundari kita langa pulung er-PJJ i bas sektor-sektorta, tetaplah kita sabar ras megenggeng erkiniteken man Dibata arah Tuhanta Jesus Kristus, gelah tetap kita sehat ras mejuah-juah i bas pengkawaliNa. Perpulungen ni Tuhan, tema PJJ-nta sekali enda e me ngerencanaken ras ndahiken, erpalasken Epesus 2 ayat 8 seh 10, kawitken guna ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Pencerahen Kata Dibata i bas PJJ-nta sekali enda ibabai pendetanta Bahagia Tarigan, STH. E maka, ope denga kita si bengketi kebaktin PJJ-nta, mari sipesikap lebe pusuh ras ukurta, mari ertoto kita erpengendes man Dibata. Toto kita. Bujur isehken kami ku adap-adapenNdu, o Dibata, Bapa si ni Surga, erkiteken lias ras perkuah ateNdu, ipeatankenNdu denga kami banci ngikuti PJJ i bas berngi enda. Amin pe i bas paksa enda ilakuken kami denga secara online i rumah kami sekalak-sekalak. DemiNdu pusuh ras ukur kami, gelah kataNdu si begiken kami arah serayanNdu pendeta kami, Bahagia Tarigan, STH, banci nambahi pengertin ras pebagesi kiniteken kami man Tuhan. AlemiNdu salah ras dosa kami, gelah kami banci atan i adap-adapenNdu. Bujur Tuhan, bujur Bapa, bujur Kesah Si Badia. Arah Jesus Kristus Tuhan, kami ertoto man baNdu. Amin. Mari sipenangkih pujinta man Dibata, arah ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 402, bagin si pemena ras si peduaken, ibabai kekelengen enda. Perban kekelengenndu, tebusindu dosangku, alu mambur darehndu, geluhku jadi mbaru. Asa ngasup gegehku, kuikutken kata Genduari, mari ersikap kita gelah sidengkehken pencerahen Kata Dibata si ibabai pendetanta Bahagia Tarigan, STH. Man bandu, pendeta kami, enggo banci benakenndu. Mejuah-juah man banta kerina, sope kita bengket ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabunta, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto-ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, Bapa si di Surga, igejapken kami pengarak-ngarak Tuhan, penemani Tuhan, sepanjang geluh kami seh ku bas paksa genduari enda pe. Bengket ka kami ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabu kami, Kam si nemani kami, si nalangi tingkap-tingkap pemikiren kami. Gelah lewat kataNdu si dengkehken kami, kami pe ipimpin, kami pe iarahken Tuhan guna tetap nggeluhken kegeluhen kami sentudu ras peraten Tuhan. Bujur Bapa si di Surga, ngerana Kam man kami, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si menjadi bahan perenungen kegiatan perpulungen jabu-jabunta i bas sada minggu enda, ibuat i bas kitab Efesus pasal 2 ayat 8 seh 10. Iogeken kami bagienda isi Pustaka Si Badia man banta kerina. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tintepa Dibata kap kita i bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Sada hal si pergermetken i bas kegeluhen enda, melala kalak lanai tandaina bana. Contoh misalna, melala kalak lit buatenna nggeluh, tapi sulit kal akapna guna mere, padahal bas ia melala, padahal bas ia labo kurang. E maka si peduaken lit ka kalak ngatakenca, makana engkai maka ia i bas posisi si menguntungken paksa genduari enda, maka ia ngatakenca, maka enda kerina erkiteken gegeh kemampun si lit i bas ia. Erkiteken kai? Erkiteken erbintuas ia, habis-habisen ia berusaha, e makana ia banci ndatken posisi sebagai orang yang berhasil. Lit ka deba ngatakenca, engkai makana kami seh asa genduari i bas posisi si menguntungken, la lit dalanna si deban selain daripada saya memeras otak saya. Erkiteken memang tuhu-tuhu kepentaren enda ipedarat kerina, kepentaren si i bas otakku enda kupake em si erbanca, maka kami banci jadi manusia si berhasil. Lit ka pe nterem kalak genduari enda, Dibata mulai bene i bas kegeluhenna, seh maka ikatakenna, maka kai pe si tuhuna secara totalitas ilakokenna, maka Dibata ndai lanai bo jadi persukuten, seh makana alu cara kai pe igengkenna, ipala-palaina gelah seh sura-surana, la pe sentudu ras peraten Dibata, tidak menjadi masalah, la lit perasaan bersalah i bas ia. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, dungna muncul sada pertanyaan filosofis yang sangat luar biasa dalam bas dirinta i bas paksa genduari enda. Emkap, ise kin si tuhuna aku enda? Siapakah saya ini yang sesungguhnya? Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Alkitab berani membuka sada hal si paling dalam tentang isu manusia, e mekap, maka kita itepa arah abu taneh nari. Em kepeken memang hal si ngatakenca makana kita enda labo kai-kai pe. Ibandingken dengan pikiren ras kemampun Dibata. Dibata nepa arah kai si la lit jadi lit. Nah, senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda me akap kami hal si paling penting guna ijemak kita sebagai manusia, makana kita enda labo kai-kai pe. Kita hanya berasal dari abu tanah. Si peduaken, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Alkitab kembali membuka sada hal yang cukup dalam. Kenca memang kita itepa, itamaken kita ku bas peken Pardis, maka i bas peken Pardis ndai manusia mulai terombang-ambing kinitekenna akibat daripada godaan si setan. E maka dungna manusia ndabuh ku bas dosa, e makana situhuna manusia lanai bo banci berhubungen ras Dibata, erkiteken Dibata emkap Dibata si badia. Lalu masalahnya genduari kai? Engkai maka kita banci denga membanggaken diri, menyombongkan diri, padahal situhuna kita adalah yang pertama dari abu tanah, yang kedua kita sudah jatuh ke dalam dosa. Perikop renungenta wari si sendah memang merupakan sada berita kabar baik, berita sukacita. Adi sidehen bas bahanta enda jelas kal ikatakenna, makana bas ayat 8, "Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin." Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi bekas pemere Dibata kap e. Adi siidah bas teks enda, Paulus tegas kal katakenna man perpulungen i Epesus, maka erkiteken lias dingen perkuah ate Dibata, labo erkiteken kai, labo enda erkiteken perbahanenndu, labo erkiteken bekas perbahanenndu. Kemampun otak manusia ndai, kemampun manusia guna erdahin, erbintuas ndai, labo e si menentuken ngenca i bas kegeluhen enda, tapi kembali lias perkuah ate Dibata. Lalu kita rukur engkai makana melala kalak i bas paksa genduari enda nari memegahkan diri, melala kalak egois, melala kalak erbana-bana. Lewat teks si menjadi pergumulenta datken kita sada masuken, sebab kai? Manusia lupa maka Dibata nge erbanca ia terkelin. Manusia lupa makana kai perbahanen si mehuli, amal saleh, ya, hukum, kai pe la banci mabai manusia ku bas keterkelinen. E maka menarik akap kami bas ayat 8 bahan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, Paulus berbicara, "Sebab erkiteken lias ate Dibata nge, maka kam terkelin, erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi bekas perbahanen Dibata." Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka tentu adi siidah kegeluhenta enda erkiteken perkuah ate Dibata, erkiteken geluhta enda pelin-pelin, erkiteken mekuah atena nandangi kita, e maka uga responta? Bas ayat 9 ikataken Paulus, bas perikop enda, "Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana." Berarti adi kita ngerana masalah respon, leben kalak erbahan si mehuli man banta, e maka kita ngataken bujur man bana. Uga kita ngataken bujur man bana, tentu si begiken katana. Tentu si ikutken kai si ikatakenna. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, secara sederhana Dibata ndilo kita, emkap guna ndahiken dahin si mehuli. Adi bas ayat 10 ikataken Paulus, tinepa Dibata kap kita i bas persadanNa ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin si mehuli. Itu respon kita. Mungkin kita nungkun kerina, kai kin dahin si mehuli e? Jawabna labo susah. Dahin si mehuli e emkap kai? Dahin si lakoken kita sentudu ras peraten Dibata. Persinget Paulus man perpulungen i Korinti, katakenna, "Baik kamu makan, baik kamu minum, lakukanlah itu semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan." Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ketika kita berbicara masalah pengadaan, bage pe perawatan inventaris gerejanta, akap kami pe enda siidahlah dalam sebuah perspektif baru. Labo erkiteken gagah-gagahen maka situkuri enda, enda ras enda, tapi sada jemaken si harus jemak kita emkap kai. Makana kepeken dalam pengadaan, dalam perawatan inventaris gereja, satu hal yang perlu kita syukuri bahwa apa, walaupun enda berhubungan dengan alat, tapi tidak lepas dari apa, unsur teologisnya. Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, memang adi kita ngerana apa sih panggilan gereja, tentu ada tri tugas gereja: bersaksi, bersekutu, dan melayani. Tapi sope kita seh ku jah kerina, tentu kita butuh ersembah ras Dibata. Kita butuh perjumpaan ras Dibata yang cukup menyenangkan. E maka itukur alat-alat inventaris. Segelah alat-alat inventaris enda menunjang pemujaanta, menunjang kita guna banci mengalami perjumpaan ras Dibata si seh kal bagesna. E maka pengelolaan inventaris gereja seh kal perluna. Inget maka tujun litna inventaris e me segelah perpulungen ngenanami perjumpaan ras Dibata secara bages. Itulah alat-alat yang menunjang kita guna banci jumpa ras Dibata. E maka lit piga-piga poin si ate kami peseh kami, i bas kita ngukuri pengadaan bage pe perawatan inventaris gereja. Si pertama emkap kai, pengadaan inventaris gereja harus irencanaken alu mehuli. Sebab kai? Sebab memang tentu adi kita mengadakan barang inventaris, kita butuh uang, dan uang jemaat itu berasal dari Tuhan. Sehingga perlu sebuah perencanaan. E maka tentu kita mulai membuat skala prioritas. Mana barang yang paling penting? Mana barang yang penting, mana barang yang kurang penting? Kegunaannya apa? Contoh misalnya, kita ngerana masalah sound system. Tentu kita butuh sound system. Bayangken min akapndu adi gedung gereja galang. E maka berkhotbah si pengkhotbah i gereja, tapi lanai begi. Tentu erbanca kai? Jemaat juga tidak mendengarkan khotbah yang disampaikan itu dengan baik, mungkin la iangkana pe erkiteken sora si kitik. Tentu ini menjadi sebuah prioritas. Si peduaken, ketika kita nukur inventaris, maka perlu inventaris ndai pe ipertanggungjawabken alu mehuli. Contoh misalnya, erkiteken enda sen, emkap sen perpulungen yang berasal daripada berkat Tuhan yang mereka terima, maka tentunya kita juga mencari barang yang akan menjadi inventaris gerejanta alu erbahan survei. Contoh, adi merek si enda uga, hargana murah, tapi mungkin kualitasna kurang baik. Enda memang sedikit murah, tapi juga memang kualitasnya baik. Enda merga, tapi langa bo tentu ngasup kita nukursa. Tentu memang kita pe kembali erbahan survei. Oh, toko si enda hargana si enda, toko si enda hargana si enda, toko si enda hargana si enda. Lalu bagaimana? Tentu kita ndarami ingan si lebih murah, tapi dengan kualitas yang sama pula. Artina, sewaktu kita nukur, maka kepeken perlu lit angka perbandingenna. Baik, perencanaan lit, e maka survei lit, e maka kenca survei barang dibeli, e maka kenca barang dibeli, maka muncul kai? Pencatatan inventaris. Kerina inventaris ndai icatat. Segelah kai, segelah setiap kali kita ngecek barangta lit atau la lit, maka tidak terlalu sulit bagi kita untuk melakukannya. Tentu ketika pemakaian barang enggo ndekah, e maka lit ka hal si harus ikerjaken, emkap kai. Adi barang ndai enggo kadaluarsa, lanai banci ipake. Mic ndai atau sound system ndai enggo ceda, janah bicara ipehuli pe lanai bo lit kemungkinan akan menghasilkan lebih baik. Untuk apa? Tentu perlu ka memang sibahan. Uga carana maka barang si enggo lanai banci ipake ndai, ntah idayaken man tukang botot, e maka dalam pencatatan kembali dicatat, maka barang e enggo posisinya afkir dan sudah dijual dan kemudian dimasukkan ke kas kembali. E maka kami si nadingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mungkin kita rukur, wah, itu kan hal-hal yang praktis, iya. Tapi bas minggu enda kita ipersingeti bahwa kai pe si lakuken kita untuk pengadaan dan perawatan inventaris gereja, itu tidak terlepas dari uga kita ngidah geluhta merupakan bagian daripada karya Tuhan yang sudah menyelamatkan kita. Labo erkiteken gegehta, labo erkiteken pendahinta, tapi erkiteken perkuah ate Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami, suanken Kam enda i bas diri kami, gelah erbuah meramis pe ia iangka kami turi-turin, pengadaan bage pe perawatan inventaris gereja, khususna dalam pengadaan enda labo berbicara masalah aksesoris-aksesoris, tapi bicara masalah kebutuhan dan kepentingan yang sangat mendesak. Bujur Bapa si ni Surga, suanken kataNdu enda, gelah kami pe kerina ngawan ni perpulungen bertanggung jawab, sebab sada sasaran, sada tujun pengadaan bage pe perawatan inventaris, gelah penembahen kami banci erdalan alu mehuli. Pengangkan kami lewat setiap perjumpaan ras Tuhan, tuhu-tuhu memperlengkapi kami guna jadi saksi Kristus si pang, guna naksiken keleng ate Dibata lewat setiap pengalaman-pengalaman si idatken kami, baik lewat mimbar, baik lewat perpulungen jabu-jabu ras si debanna kerinana. Bujur Bapa si ni Surga, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Mari ersikap kita guna sipepulung persembahenta man Tuhan. Ihirta pepulung persembahenta, mari ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 450, siendeken bagin si pemena ras si peduaken babai kekelengenta enda. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Mari ras kita ertoto guna persembahen ras sapakta. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Pujin ras kemulian man bandu saja ngenca Tuhan, erkiteken simpar sampur pemerendu enggo iberekenndu man kami. Sada bagin pemerendu enggo ipepulung kami jadi persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Atenkenndu dingen alokenndu persembahen kami enda jadi persembahen si metunggung i adep-adepenndu. Ajarindu kami, pengurus perpulungen, runggun gereja, klasis Moderamen, guna ngaturken perdalanen ras makeken persembahen enda jadi alat pelayanen guna nehken Berita Si Meriah ras nehken kekelengen nandangi teman kami manusia. Pemerendu si tading i bas kami pe, ajarindu kami makekenca, segelah kemalemen ate tetap sikerajangen kami. Jenari simpar sampur pemerendu tetap sehkenndu man kami, Tuhan, segelah ngasup kami muat bagin i bas kerina dahin-dahin Tuhan, bage pe dahin-dahin i bas kegeluhen kami. Totoken kami pe runggun gereja kami, pendeta, pertua, diaken emeritus, bage pe ras pengurus kategorial, pengurus PJJ, gelah tuhu-tuhu ertanggung jawab ersada arih guna ngaturken kerina dahin pelayanen ras keperlun gereja Tuhan, gelah teridah arah perbahanen kami gereja si erbuah. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi teman-teman kami i bas paksa enda si lit i bas penakit. Mari Bapa, jamahndu daging kulana, angkatkenndu sakit penakitna, jenari pasu-pasundu tambar si pankenna, gelah lampas ia madan i bas penakitna. Ertoto pe kami nandangi situasi doni paksa enda i bas penjabaren pandemi COVID-19, gelah i bas kuasa Tuhan, Tuhan si masapken virus COVID-19 enda, gelah dahin-dahin kerina manusia, bage pe dahin-dahin guna Tuhan, banci normal mulihi ilakuken kami. Begiken dingen alokenlah pertoton kami enda, o Bapa. Enda me pertoton kami, isehken kami arah Jesus Kristus Tuhan, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage sibelasken radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempa kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen ni Tuhan, PJJ-nta i bas berngi enda enggo dung, mejuah-juah kita kerina, tetap semangat, tetap sijaga kesehatan, gelah kita pe tetap sehat-sehat, jumpa ka i bas PJJ berikutna. Bujur, mejuah-juah.